Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тивӗҫлӗ награда. Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхӑн Атнашри ӗне фермин ертӳҫи Елена Иванова Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илнӗ. Сумлӑ наградӑна ӑна ҫак кунсенче Россия Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич панӑ. Елена Иванова Вӑрнарти техникумран вӗренсе тухсан ӗҫ кӗнекине зоотехникран пуҫланӑ. Унтанпа чылай ҫул ферма пуҫлӑхӗ. Атнашри фермӑна 2002 ҫулта килнӗ вӑл. Халӗ кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Сӑвӑма икӗ хут ытла ӳстернӗ. 2013 ҫулта ҫӗнӗ ферма хута янӑ. Техника чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать халӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе вара темиҫе ҫул ӗнтӗ районта пӗрремӗш вӑл. 2002 ҫулсенче тӑкаксен структуринче апат тӑкакӗсем 42% пулнӑ пулсассӑн, 2015 ҫулсенче вара ун ҫак показатель 24% ҫитрӗ. Ку ӗнтӗ каламалла лайӑх показатель. Елена Ивановна тӑкакӗсене пӑхса тӑнине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче эпир ҫулталӑкри сӑвӑма 6000 ытла сӑвакан пултӑмӑр. 6000 те 250 килограмм пӗрене пуҫне пӗр сумма. 18-ӑн ӗҫлетпӗр. Ферма ӗҫченӗсем пурте хастар, ытларах ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе ӗҫлеме юратнине пытармасть Елена Иванова. Вӗсем хастар, ҫӗнӗлӗхсене ҫӑмӑллӑн хӑнӑхаҫҫӗ тет. Коллектив вара ертӳҫе хавхалантарма пӗлнӗшӗн хаклать. Кунта тӑрӑшакан виҫӗ специалист ҫамрӑксене пултарулӑхшӑн паракан ятарлӑ стипендие тивӗҫнӗ. Тепӗр виҫҫӗшӗ ял специалисчӗсем валли уйӑракан пулӑшупа ҫурт-йӗр тума пуҫланӑ. Елена Иванова патшалӑх программисемпе кӑсӑклансах тӑрать-мӗн. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлекенсене те паллаштарать. Унпала ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ҫӑмӑл. Пӗрремӗш, наверное, от того, что вӑл пӗлӳ илнӗ, вӑл ӑнланать технологине, мӗнле выльӑхсемпеле ӗҫлемеллине, мӗнле тӑрантармаллине. Ҫавӑн пекех вӑл еще питӗ лайӑх психолог тесе калас килет ман. Вӑл коллектива пӗрлештерсе ертсе пырать вӑл. Паян Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра 1400 пуҫ выльӑх, сӑвӑнаканнисем 500. Атнашри фермӑра ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх шутне тата 50 пуҫ ӳстересшӗн.